الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا عين قرتنا إن شاء الله، سيدنا أبا القاسم محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه. أما بعد، Mheshimiwa mtukufu Raisi wa ye masiwa yo manne ya Komori, Al-Imamu Azali Assoumani, shefu wangu, shefu wa Komori montsi pia. Mheshimiwa weni mangu, weni matru, mtrumshe wa handa wa Komori, Bendili Ambari Azali. Watukufu wananyangu wahu, mafundi yangu, mawaziri watukufu, mwananyangu, mwananya Ben Said Jafar, na mwenyi mangu mwananyangu, Ben Madame Docteur Zaidou, mwananyangu waziri mzamani, mwananyangu Haidar Salim, wadzadze watukufu wa Mtsamdu mtukufu, ikao manedi mlio pvani, hasidjara dambani na mbali zanyu, wamama watukufu wangu, wananyangu wahu ya mabeya na watiti, shengwe tukufu, Mtsamdu mtukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Excellence, Monsieur le Président, wakati mardi unu rutamani yangu hale. Rutamani yangu hale, haswatan yangu zivote za pvira. Rikana huba, na ndza, na nyora. Ripare wakati mardi unu ruhambiye amba hakika wasi wa Mtsamdu ritekeleza yandzi kamwe rakarere ngambeza. Monsieur le Président, una tsena utsodjo djifahari uhasibu mba unayi Mtsamdu. Bidalili, urambiya amba rihuvote. Basi bila ya hupvuwa mwaha, angaliya mba harimwa masiwa yontsi, wasi hunu Ndzuwani, wasi hunu Mtsamdu, wasi rafanya kazi mwili rarunga mantsoma moja. Ujo ubuzu liwauwa werasa, urambiya mba utsaha ruhuve mwananya Anis Chamsidine, gouverneur wa shisiwa sha. Basi rireme tsena ntsoma moja. Pvapvo una wananya, una wandzani, una wantru mba wawo wahiwambiya narende wawenga. Ni Mtsamdu mtukufu tsiyani amani. Na ikapvo wantru warongoza nginambi ala hala zitrendwa ndizirongowa. Pvapvo tsasi, mtsodjo hasibu mba rapvapvo. Na wairambia badameso mba rende pvanu mtsoenda kamezunga. Pvapvo, suku mardi ya leo, rakovendza, ridje izo ufereshe. Karakara pare datini rasa, nyangu zavira, tsasi ripara leo, Mwezi Mungu aritamaniyayo, rihwambiye hali tsina ne Mtsamdu mtukufu yatru. Amba roferesheya, na Mwezi Mungu atsodjaaliya, ka Mungu apvendze, zihairi, na zibaraka, na mariziki, na iswiha ndjema, Mwezi Mungu apvuwe na matso, na zihanyo, na uhasidi, na udhuluma, na wandui. Mwezi Mungu apve ni sababu sitoshindrao, tasitekeleze, Komori rende, harumwa émergence kama leli ya Mungu. Pvapvo bila urenga wakati mwengi, kaisojwa ike maneri sifoshile mahaba. Mana nyangu waheya, uranyisa mbo uvendze Mtsamdu nasha. Uripa iplasi yako. Karadala wala katsodala, amba wasi rina wana wa shimtsamdu, wana ika amba ne uvendze sheha, wana wastaarabu, wabavu haho, risijipvu wana hambia marahaba mengi. Mwananyangu Mahamudu, djapvo kana renge mpapvi mwana pose leo, anafanyisa ngina asimba i place mwanyahe rasa Ahmed Djanfar, hakika rabiti leo. Nisilisha yo, Mwananyangu rasa tujalize, be hakika raisi, risipvendza rihwambiye, hali dzina le Mtsamdu, na apvo Mtsamdu nsimvo shilani marahaba, pvo mwanipva ye furswa, pvo mwanipva ye bahati, pvo mwanipva sheo, sha hurongowa hali dzina lanyu, marahaba mendji, raisi rongowa shilani marahaba, madame rongowa shilani marahaba, Mwenyezi Mungu atuhafadhwi daula yetu ya Mwenyezi Mungu amenze, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Na uye tsobaga wakati kongane, rikali ya radhi, pvwela umoja harumwa wantru, atsaulwa ahentsiwa imamu, rimkubali mbeleni, rimdunge. Pvapvo watukufu wa Mtsamdu, mdji mtukufu wa Mtsamdu, Monsieur le Président Mera azirongowa, risirijalisa Didier. Mtsamdu yini yatru rontsi, na wawe mwana wa shimtsamdu, kabila la shimtsamdu, sharifu la shimtsamdu. Na nizo mwanilo, mtru karogoza shimtsamdu, akabila la shimtsamdu, akasharifu, pvo atowa nationalité ya shimtsamdu. Na wasi ro wazi mikomozini, ristahiki mtowe nationalité, ruhuvaya. Hautsansi kumwa watukufu, sinya Mwenyezi Mungu, wananya radungamana pia mwa tsongozini, Monsieur le Président, yinu zo mavani, zinde suite ya isuku ile, rahukaribisha mpangale, rahupva ahadi. Yani, wananya pia tsano vantu shingo wa cité, le comité rafanya siku moja, mwangu docteur Andiani, Mohamed Badrani, na Musa mwenye kasa kwa majina, nini, Mohamed Shalan Samani, ha? Le rontsi pia, rontsi pia. Kwa sho pia, na mukera. Yani, le comité ini, tsina slas apembani, rikibwa moja, na wantru washe, na wantru wome, rifanye jitihadi, wananyangu, kula rahirema rumesa présidence ni sume mwezi mane, ritsoengezewa na huengezewa na huengezewa, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Kwezi Mheshimiwa Rais wa Daula Imam Ghazali Othman, kwezi matru, bibi nambari wa handa wa Ikomori, mama mlezi watru, kwezi bwana waziri wa iswiha, kwezi mwananyangu Mahmoud Salim Hafi, waziri mzamani, kwezi bwana coordinateur Tadjila Jaretan, Monsieur le maire, mwananyangu Amir, wazee, ma notables, wanazioni, maulama, wamamangu, wananyangu, wantru washe, wahuna watiti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن ربي الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Rakentsi haishika ukamba ndeshatukura no mwananya Mahmoud Vani, waziri, rimlahiki wo rais watru harumwa mdji wa Mtsamdu. Suku ya handa tsirongoa amba Saidi Rais, ungia Mtsamdu, leo tsi bikra handa, be fursa repara leo wasirauti ya riswambia ahlan wa sahlan, uja haho. Uja haho mana wawe rabuzi, ndo mlezi wa masiwa, wa masiwani pia yani yaho nyangu Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, na kula bavu la ya mabawe pia yo yaho. Uja haho, mana hunde haho, una wananya, una wana, una wantru washe, matru shange. Wewe, wewe tu, ni wantru washe, ni wazi. Pvapvo una haho Mtsamdu. Tsidjibulwa na wanya utsawamba, tsidjuwa nafasi ya urongoa mani Mtsamdu yaho, Mtsamdu yaho, tsungo, ini yangu. Udena mlelo yaho wawe na wangina, pvapvo ini yatru rontsi pia na latru fuvu leo, risimba lo batru, imamu watru, mkome watru wa intsi. Pvapvo ini kamili, Monsieur le Président, pare fursa, rula ikiri, shukuru ya tenge tukufu lini, la stawina, wamama tuna wananyatru, wanu kantro, na wazee watru, inamna wadjipvangisa, wadjapvangisa litengwe lini, ridje rushukuriye, Monsieur le Président. Zitekelezwa pvani, pvuka maferesheo yatekelezwa na umeru watru, iyo ika wadjibu hatru dju, ridje rufereshe. Kapvatsi kushiju. Ezi djitihadi zifanyishiha, uritsaha, ridjibu ya ahadi, alhamdulillahi rabbil alamin. Karisirejea lao. Udja tsena leo, Monsieur le Président, hamara pvili utukuze Mtsamdu, uiba uaminifu. Yo wadjibu, ridje rushukuriye, mana rambilwa ambani, من لا يشكر الله، من لا يشكر الناس، لا يشكر الله. Tukadjo shukuriya wanadamu, ikadjo mshukuriya Mungu. Na Mwezi Mungu harambia ambani, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Mwezi Mungu narukena wantru kamba ukanyisha zinyama za Mungu. Warja lerika wantru kamba ni rehera ndo ndjema rizikubali, rizishukuri, ridwene tafsiri ya. Vavo litengwe udja pvanu, Monsieur le Président, lufereshe, lushukuriye, ini wadjibu. Vavo rejee ruhambia amba uaminifu warva, waswangwana. Ntsiri oro kwa kabila mana wasobugulwa na iyo. Wasunga dungwana mana watru pia wa Komoro. Waswangwana, Monsieur le Président. Na ndjema reherendwa wasukujua amba ni rendwa ndjema, ilazimu ndizile ha ndjema. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Urende ndjema, uritukuza, Monsieur le Président, ritsohutukuza, Mwezi Mungu ahunyuwe, ahuve kibala, adjale na wasi dhwamana kama ndo arazo, rizitekeleze, ahurumishiya, rumishe na Wakomoro. Mana ye ndo aritsashiya. Rurumishiye, yo wadjibu, rumishe na Wakomori, yo fardhi wadjau kamba ndi rifanye, hahutsaha amani kamba ndi werongoa, Monsieur le Président, wisi sinte harumwa entsi yatru. Waidja adja mbele ya leo, harumwa marongozi na discours zaho pia, izo ndikao, orelewa amani kawasordewi. Vwe amani, amani ya maendeleo mbele ya ntsi, wo utulivu wa wanadamu, wo maesha bora, rizelewa, Monsieur le Président, usikina harara, nasi ritumaini, mwala tumbani, arishinde ritekeleze za ahadi zo, aripvwena wanafiki wala mula amani, إذا اؤتمن خان, waamino, hini Mwezi Mungu napo kama tsina wantru hao. Sisi kama Monsieur le Président, rushukuriya, ruhimiliye zidua, mwambe wananyamba alhala thumma alhala, rambilwa na Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, le urongozi na namba, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Risike wantru okambani, ndjema risikanyisha, mana risikanyisha tsotambishiha. Rike wantru okubali zindjema rafanyiwa, mwananyangu Mahamudu azenye sabani, mana rike pvamoja ha maslaha ye Mtsamdu, bali narike pvamoja ha maslaha ye Ndzuwani ne ntsi kamili. Wamuru wanenze vavo, amba leo, wasuhudaishi Mtsamdu, yo tsi haramu. E haramu itsokana wakati amba risidaishi Mtsamdu ta rihini baba besi alia, rihini ne ntsi, vo ndo pvanu haramu itsokawa. Monsieur le Président, sitringa nushukuru mseswa mahazanyu kwezi, nziye pvani, na utsazo na wazanyu, murumiliye dua rontsi pia haswa, murumiliye dua no président watru ushindwe tekeleze zaha. Mwezi Mungu amba umuri mwingi, na swiha ndjema, na jitihadi ya ufanya, mwambe ambani, أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. صدق الله العظيم. Mtukufu wa Mtsamdu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yabo, Abdou Karali, zingare fursa inu tsena, nimnikeni muhono wa idi wa baraka kamgabeni. Nimwambeni ukaya عيدنا الفائزين، وكل عام وأنتم بخير، سنين بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين. Mwenyezi Mungu ajaaliye etsi mraifunga, Mungu ajaaliye ze baraka zo baada ya Ramadhani, ne ngira iswali zikikabuliya hatru kontsi pia. Ndasi no wana na zira sija ukamgabeni, wajaaliye wamba ruja pvanu, warishele warombe ndjema kama zimgabeni. Weza watukufu, ora toba mali sukaya eshelea, eka ngoro nde zema, mzuri nda mfaume. Ba umlenda zema wo mhulu. Sha mdru ndrabo, ehamba bala bo ufaume. Ewe nge zema ngo izo, tsi zenshi. Kazi kabula, rahe ya kanda malazim, nuja Ndzuwani kado zinji. Nuja Mtsamdu pvanu. Mwono kana zina nga dhwamana, alhamdulillah, tsi sana, nge hunadi. Yawo, izo nashinda, ndo umonisani wa Ndzuwani, wa Mtsamdu hususwan, ya ukaya hunu ndo hatru. En 85, naka ukomande patsi, eka tsidja Mtsamdu, nihomba ujali nifsila wale niho. Sha randzi 2016, ndja pangwa ze ndrongo izo, nongitseli wakanga mu Mtsamdu katsi mbatoto. Zamba pvanu kaya Mahmudu na Ahmed Jafar. Eka mi Mtsamdu wa mndru anama. Hau Jafari hatama pvanu, kaya ngamina wandru washe hunu wendji, izo kweli. Awa mwambi madama zale ka ngamina wana wendji hunu na tsuwambi. Sha weza djiri, yenge na wendji hanami. Ewe nge awo, kif, kif, awo na sawa. Ewe nge, ngwadjaliya, zama za haka za hadani wanu, tsifanya hazi na Mahmud. Tsifanya hazi na mi na Jafari. Wenge Mwenyezi Mungu ni mdju. Awezo na kanda ya mwambieni kwa Jafari na Mahmud. Yauka zinu Mungu yafanya ndawo yakandza. Ile sababu. Sha ukaya ridungana, ukatarehi za handani, ridja pvaha ridungana, yawo, iyo examen raikwa ni Mwenyezi Mungu rifanya. Sha ngamomba Mungu kaya, riko likoli, karidjaka wanazioni mafena, karidjo hundre examen eka Mwenyezi Mungu apvendze. Sha karidjo ihundre kamwe djaliya, mrihimiliya, mritola ze fatiha zahanyu, Mwenyezi Mungu aruwaswilishe kamwe apvendze. Ukaya, zamba tsena ukaya hari, ndziya karibu ndo mbaidjuwao. Ahmed Jafar tsikale mi naye, haka secrétaire général à la présidence, rifanya hazi pvwadzima. Mahamudu tsikale mi naye, rifanya hazi pvwadzima le gouvernement, ridjulana. Wenge apvo hama, wandru wadjo hamba ukaya, kamtsina hata haki ya uwewa, haka ngamdjulanao. Wenge, iyo le examen kuruluni. Sha wanu ndasi wanama wa Mtsamdu pia. Ya ukaya tselewa ka uni mdji mtukufu. Tselewa ka uni mdji wangu watukufu. Yapvo ngamesho marahaba, umwakubali mwanike nationalité. Yapvo tsika msafarini, hapvaha ngami citadin, tsila tabaka. Marahaba unarenge nationalité iyo, nami ngamomba Mungu ka Mwenyezi Mungu adjaanliye, ntsi mitwama ka Mwenyezi Mungu. Ngwadjalo mlungano wahatru unu, uke tareha harumwa entsi inu, izo namba leo pvo tasi, ya ukaya izo kweli, rizalwa omahalani yontsi pia. Harumwa mabavu, harumwa zisiwa. Sha we mwana hatru, hau mwananyasi akaweza liti muna twaifa, amba si damu ndzima, si dini ndzima. Wanga wanu wahandzo hundana, si wananya. Uyo karari bwa Ahmed Jafar, akaba asande ha fundi wangu, abaka ngonongo wende fundi wende usabi, Mwenyezi Mungu anamba ukaya, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Basi ukari mi Mtsamdu, mi Mtsudje, Ngazidjani, ndo kamdjulane, hakana mambu djulane. Sha, harumwa mahala asa tsena, فأصبحتم بنعمته إخوانا. Nyi wananya, he neema Mwenyezi Mungu yanyi, nde dini. Si damu ndzima, dini ndzima. Wo ndo unanya wa kweli, mkali Mwenyezi Mungu. Bange mwono, uka leo ngoza umwana, hau haba mtaye Farantsa, henda aka wala kutumona, mndru atsi azala mama mndru atsi, hadja hunu hadja haufayi. Pvala ndo ukaya unanya wa kidini wahatru, ngasi nu. Onyapvo, lazima shukuriyo wazee, wadjaaliya ye dini yo wasoma, walo pvanu waritola fatiha Mwenyezi Mungu adjaaliye rikeniwe kamwe apvendze, ridjo ukaya si wananya, kapvwana wakati ridjo utsanganyiha, rifanya ndrongo, Mwenyezi Mungu adjaaliye shukuriwa. Onge marahaba mendji mwashukuriwa. Sha wangu ngamumtsahoni nimshukuriyeni. Haka mfanya zalingana nanyi. Wala mndru mtukufu, yetsu fanya ndrongo nyi tukufu. Rambilwa tsena, ukaya zilingana ne yafanya, sha tsi nde yafanyiwa. Yawe kamdjale omdja mkaunshukuriya. Hau mkaushukuria Mngu, hau shukuria mwanadamu. Hama nde udja hamba, sha we mwana mazifanya, zilingana nanyi. Sha kazidjalingana nanyi wafanyao, sha nde mwafanya. Ngapvo wendji wafanyao watsushukuri. Ngapvo wendji wafanyao waunuha, kwa eshinu indri. Sha mana mndru ashukuria, pvala, hula, ila neema Mwenyezi Mungu amnika mndru, pvadjapvo ngamumshukurioni bo Mtsamdu, bo Wandzuwani, wo Mwenyezi Mungu amnikani ye neema iyo ya ushukuria. Kapvatsi matabu, ولئن شكرتم لأزيدنكم, yapvo Mwenyezi Mungu, mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Wamnika wala mnika ngati matu. Ewa nge, ngamumshukurioni. Wo Mwenyezi Mungu adjaaliya, mwadjuwa neema ya Mngu nanyi, mshukuriye Mungu akayo neema nkuu. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Wandru wendji wafanya ndrongoo basi kwatsudjuwa waka wafanyiwa. Hayi wakati wamfanya ngwandzo tsena. Hayi wala kala Mungu leo niko sha mwanadamu nde sababu. Basi eka ushukuria Mungu, eka Azali, reka Abudu, reka Kombo, reka ndopvi, eka Mungu huzidia, haka pvala ushukuria Mwenyezi Mungu. Pvange ngamdjo mwana kheri kamwe pvendze, amarasa, marahaba mendji watukufu wa Mtsamdu. Mwendo hatru tsikubali, hapvaha ndo kaudja rikaze acte sha tsi sante, randze hado ka Mtsamdu kubali kami Mtsamdu, kapvatsi matabu pande iyo. Bahato kapvina ko chômage tsika udja hunu, le bala le gana, Mwenyezi Mungu le Ndzuwani kamili, ntakala hata matabu. Ya urelea uka kadha, uka kadha, uka kadha. Pvange zinu mtsoka udja mconcrétiser ndrongoo, zarandze hale, pvange kheri kamwe pvendze, ngamdjo karadhi, haukaya wakati djau mndru djadjibiha, hususwan Ndzuwani wanu masufi hakuu, na mkera adhirizia, ka MRB dja, itsi ro, harara sola wesha, kamwe harara samihi, sha Mungu mkardjo wenda na fursa, tsena kamwe pvendze, riwonane, rifereshiane, riwe mbeli wadjo kana kheri na sinu wana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.